¿Es un tipo seductor, Milei? ¿Te genera a vos como mujer algo de seducción o es porque tiene poder nada más? No, a ver, bueno, el poder siempre, entiendo que hay muchas mujeres a las que el poder les resulta atractivo. A mí en particular no tengo un physique du rol que me permita tener algún vínculo interesante con Javier Milei en ese aspecto. Me parece interesante o más interesante todavía el análisis cuando decís te gusta, no te gusta, algunos posicionamientos personales, ¿no? A mí por estas horas me hizo mucho ruido lo que está pasando en el gobierno, por ejemplo, con el secretario de culto, ¿no? Sí. A mí ya esas cosas, como se dice habitualmente, ¿viste? Estamos entre amigos y coloquial, me las bajan. O sea, yo no puedo tolerar, no puedo soportar. No, pero por ahí no se está haciendo tampoco mucho foco. Pensamientos tan retrógrados, ¿no? Claro. Pero Yo me no parece que puedo entender a alguien que diga que los hijos de los divorciados rinden menos en la escuela, que quiera poner sobre la mesa discusiones que ya hemos zanjado respecto del divorcio, del aborto, del matrimonio igualitario. Luchas que ya se han dado. Entonces, gente que tiene ese tipo de pensamiento, a mí me tiene lejos. Claro. Tiene lejos. ¿Y personalmente tenés algún vínculo con él vos, con Milei? No, yo no tengo vínculo con el presidente. No.